Zoo cov phooj ywg, ntawm no kuv yog Nam Ntxhw. Hnub no kuv caw tau huab tais Cob Fab Tooj Txiab Hawj tuaj nrog peb sib tham saum huab cua no. Nws kuj tsis qhia kuv hais tias nws yuav tham dab tsi, tiam sis kuv yuav tau nug nws na. Yog li no thov nej sawv daws mloog wb sib tham tau. Huab tais Cob Fab Tooj Txiab Hawj, koj piav rau peb seb nej pab pawg nyiam dab tsi thiab ntshaw dab tsi tshaj plaws, piav rau Hmoob. Peb yuav ua neej nyob no ces peb yeej ntshaw uas txoj sia, ntshaw lub ntuj daim av no, ntshaw txoj sia, ntshaw peb tus tswv, ntshaw peb cov pog cov yawg, peb niam peb txiv. Peb tsis zoo li nej yuav muab pim thiab qau los ua neej xwb es yus ua txaus yus ces ua li tus Paj Xyoob hais, nws lub teb chaws nws qhov uas nws nyob ces yog ua li 2 mev 3 mev no xwb na. Huab tais Cob Fab Tooj Txiab hais tias lawv ntshaw daim av thiab lub ntuj, thiab lawv ntshaw lawv pog lawv yawg, lawv ntshaw lawv niam lawv txiv. Lawv niam lawv txiv mas tsis yog tus yug lawv os kwv tij neej tsa, yog cov uas lawv niaj hnub mus hlawv ntaub hlawv ntawv tom tej hav zoov hav tsuag na, cov ntawd mas thiaj li yog lawv niam lawv txiv no na. Mas lawv tsis zoo li peb, peb mas peb tsuas ntshaw pim thiab qau xwb. Tsis tas li ntawd, tus Paj Xyooj lub teb chaws tsuas yog 2 mev 3 mev xwb. Huab tais Cob Fab las, tas kuv paub mas nej pab nyuag ntawm nej na, koj kiag na, huab tais Cob Fab na, daim av luaj peb nti koj twb tsis laib ho npawg. Niaj hnub no koj yog ib tug neeg tsis muaj chaw nyob lawm npawg lawm, es ua cas koj yuav hais tias Paj Xyooj lub teb chaws 2 mev 3 mev? Paj Xyooj tau av ntau ho yog 2 mev 3 mev lawm na, teb chaws loj lawm. Koj lub teb chaws peb nti koj twb tsis muaj ne, ob nti peb nti koj twb tsis muaj ne, es yuav ua cas mas huab tais Cob Fab lawm? Koj cov kwv cov tij hais rau kuv tias koj yog ib tug neeg poob teb poob chaw no ho, daim av luaj peb nti koj tsis muaj nyob no ho, koj thiaj ua Cob Fab rau ub rau no no ne. Yeej yog lawm las yog, tos li koj tau lub npe thiab koj tau lub tas nas huab tais Cob Fab. Phim koj kawg nkaus li npawg. Ho koj tus tswv na, kuv qhia koj, koj tus tswv mas tsuas yog tus liam tshaj plaws ntag ho yog. Koj tus tswv mas tsuas paub pim thiab qau xwb ho tsis paub lwm yam li lauj. Tsawg lo lus tawm hauv koj tus tswv lub qhov ncauj ces pim thiab qau xwb lauj koj tus tswv na. Koj tus tswv ces tsuas paub sib aim xwb ho kwv tij. Koj tus tswv no kuv qhia koj na, tus poj niam nws nrauj tag los lawm, koj tus me nyuam lawm. Niag ntxawm qaum ntuj no los koj tus me nyuam thiab lawm. Yog li ntawd koj tus tswv no tsuas muab pim thiab qau los ua neej xwb tiag tiag li koj hais ho, koj mas tuaj piav yog kawg nkaus na. Luag cov neeg txawj neeg ntse luag tsuas ib ob tug xwb tau lawm ho. Koj tus tswv no mas neeg ruam ne, nws yuav yug me nyuam coob coob es kom nws tau nyiaj ua fe, kom tau nyiaj thab npam ntau ntau xwb, yeej tsis paub xam kej lub neej li ho. Huab tais Cob Fab os, koj yuav tau qhia rau peb hais tias koj ua hauj lwm rau leej twg, peb thiaj paub mas. Hais kom meej me ntsis mas. Mas qhov no mas txiv tso cai rau kuv los hais mas, nws muab peb nqe lus rau kuv los hais na. Tam sim no kuv yog Vaj Siv Ntuj Neeb ib tug me nyuam tub Hmoob ntsuag nyob rau peeb neeg uas, nws peeb neeg uas lub kev kawg kev ntxawg, peeb neeg me nyuam Hmoob ntsuag na mas uas kuv yog ib tug tub txib nyob rau ntawm nws. Mas peb los kho lub neej xwb, peb tsis tau los tawm tsam nej, peb tsis tau los rhuav tshem nej, peb tsis tau los tua nej. Tab sis mas nej yog cov neeg phem uas cov neeg uas zoo nkaus li cov neeg phem dab phem uas los tawm tsam peb mas, peb los kho lub neej xwb mas. Yog hais tias zoo li luag lwm haiv neeg los yog zoo li lub caij thaum uas Hlob Vaj Pov lawv nyob es peb cov Hmoob Looj Ceeb nyob rau Looj Ceeb na, yog hais tias nej yog ib tug neeg ua dog ua dig xwb nej los tawm tsam peb li no ces peb tsis tua nej los lwm tus yuav tua nej na. Hais ncaj ncaj li ntawd rau nej paub na. Tais Tooj Txiab sawv cev rau ib pab me nyuam Hmoob ntsuag, lawv tus thawj coj los yog lawv tus tswv yog Sis Ntuj Neeb, lawv muab hu txiv no na. Lawv qhov hom phiaj los kho ntiaj teb no lawm. Yog peb pheej tawm tsam lawv qhab nab no no mas, lawv tsis tua peb los ntshe yeej muaj cov muab peb tua no na. Kwv tij neej tsa os, huab tais Cob Fab hais tias yog zoo li thaum xab maim Luj Ceeb ntawd mas cov Hmoob Luj Ceeb ntawd mas peb nyob tim Luj Ceeb mas peb mag tua lawm lauj no lauj. Cov lus no ces lawv rov qab hais rau lawv kwv tij neej tsa. Tis Luj Ceeb na, kuv hais rau koj na, huab tais Cob Fab na, koj lam vwm lam npab li koj nyob tim Luj Ceeb ces mag ntaus mag ncaws lawm ntag hos, mag coj mus pov txhuv lawm ntag hos, pom tes 28 29 lawm ntag hos kwv tij neej tsa. Nyob rau xab maim ntawd ces, kuv yog ib tug nyob Luj Ceeb kiag na, kuv hais rau koj na huab tais Cob Fab na, kuv txiv lawv yog cov ntes cov neeg vwm neeg npab coj mus tua pov tseg ntag hos lub sij hawm ntawd na. Cov neeg lam nrog pog yawg tham tau, cov neeg lam tau lam hais lus li koj thiab Siv Ntuj Neeb thiab Ntsuab Npis thiab Tuam Laj nej cov no ces nej tsis xav caij nyoob hoom tes 28 los yuav tau caij lawm, tsis xav mus pov txhuv los lawv coj nej mus pov txhuv lawm. Muaj dab tsi hais ntxiv huab tais Cob Fab? Nws muaj peb sob lus mas kuv yuav los hais rau nej na mas, qhov thib ib, sob lus thib ib no mas nws muaj lub ntsiab lus hais tias lub txim poj nrauj, lub ntsiab lus loj yog muaj tus nywj phem dab khau pim khau qau los nkag kom muaj tus sawv coj neeg pab ua txoj dej num. Qhov no yog cov poj nrauj uas koj lub neej no koj los mus yuav li ob peb tug txiv peb plaub tug txiv, koj lub neej tsis txhaum na, koj lub neej tsis kawg na. Mas cov no mas vim yog nej muaj tus nywj, vim yog nej tsis txawj ua neej, nej muaj tus dab los nkag rau nej lawm, muaj tus dab los tshoov nej lub siab nej lub ntsws. Txawm nej yuav tus txiv no los nej lub neej yeej tsis kawg rau tus txiv no. Nej yeej yuav tsum muab tus txiv no nrauj mas nej yuav mus deev lwm tug mas thaum nej mus deev lwm tug mas nej mus yuav lwm tug mas deev tus ntawd mas tsis txaus deev tus tod tsis txaus mas ua lub neej puas tag tsis muaj neej ua, tog twg los tsis paub pib. Nej cov poj nrauj uas plaub tsib tug txiv, ob peb tug txiv es lub neej tsis kawg na. Mas yog hais tias nej phem npaum li no ces nej tsis tsim nyog los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no lawm, xiam nej tiam ua yug nej na. Hais li no rau nej na, nej cov uas khaus pim khaus qau es xav mus deev coob coob tus ces yog qhov no na. Huab tais Cob Fab muaj peb sob lus uas lawv txiv muab rau lawv coj los hais. Thawj sob lus no mas huab tais Cob Fab hais tias cov poj nrauj uas nrauj txiv ob peb tug vim yog lawv khaus pim dhau lawm. Lawv raug dab khaus pim khaus qau ces lawv khaus pim ces lawv yuav peb plaub tug txiv los yeej tsis txaus li, yuav tau tus no los yeej tsis zoo lawv siab, lawv yeej mus yuav lwm tus tsis zoo lawv siab li, nrauj peb plaub tug txiv. Cov zoo li no ces kom tuag mus kom tas, nyob los xiam tiam xwb no lauj. Kuv hais rau koj huab tais Cob Fab, koj yog ib tug yawg nrauj lawm yawg, koj tsis muaj poj niam thiab lawm, tuag ces koj xub tuag ua ntej ntag hos. Qhov koj tus poj niam nrauj koj, koj xav zoo zoo saib yog tim dab tsi na. Koj tus tswv yog ib tug yawg nrauj na. Koj tus tswv nrauj poj niam yog vim dab tsi? Tsis yog tim nws tus poj niam lawm. Koj tus tswv no thaum nws tsis muaj poj niam na, kuv qhia koj, thaum nws tsis tau nrauj nws tus poj niam na, tab meeg mus tsoob luag tej poj niam ne. Nws cov kwv tij cov poj niam los nws muab tsoob. Yog luag tsis hais ces zoo lawm, yog luag hais kiag ces nws npav qhov yuav mus tua luag xwb. Phem npaum no ho, cov plaub cov ntug uas nyob rau Fresno cov Hmoob Vaj ua na, Hmoob Vaj twb tsis tas yuav ua rau lwm xeem na. Tsawg zaus los lawv hais tias hais niag Kaub dag cov plaub ntug, tsawg zaus los lawv hais tias hais niag Kaub dag cov plaub pim plaub qau no xwb ne. Mas koj tus tswv mas neeg lwj neeg liam tiag tiag na. Hnub no koj tuaj piav no mas yog cov cai no mas yog muab rau nej pab pawg neeg os. Nej muab cai mas nej tsuas muab cov cai no tsuas muab tau rau nej pab pawg neeg xwb na. Nej tsis muaj cai muab rau lwm pab pawg neeg na, kuv qhia rau koj huab tais Cob Fab na. Mas nej pab pawg neeg no yog neeg lwj neeg liam tiag tiag li hos, koj los yawg nrauj, tsis muaj vaj muaj tsev nyob. Niag Ntsuab Npis los tsis muaj poj niam ntawd los tseem sib mus tham Hmoob tus poj niam nyob Noom Hej thiab. Koj niag tswv los tab meeg deev nws tej kwv tej tij poj niam qab zej tim qaum zos. Plaub ntug hais tsis txawj tag li hos, kuv qhia koj ntawd lawm. Mas nej cov cai no mas nej rov qab coj tuaj qhia rau Hmoob hais tias nej yeej yog neeg lwj neeg liam tiag tiag. Nej pab nyuag pawg neeg no, tsis yog ntuj tso los na nej pab no na, Tsis yog av tawg pleb nej tawm los na, tsis yog ntuj los nag nej poob saum ntuj na. Pab yog neeg no yog neeg lwj neeg liam ho. Muaj ntau tus poj nrauj, lawv nrauj lawv cov txiv vim tias lawv cov txiv lwj liam ib yam li koj ne, huab tais Cob Fab Tooj Txiaj. Liam npaum koj ces kawg nrauj tiag yawg. Nrauj haj yam zoo ho, lawv xub ua poj nrauj zoo dua qhov hais tias yuav niag Tooj Txiaj, huab tais Cob Fab loj leeb no no ho. Thiab tsis tas li ntawd, koj tus tswv nws tus niam hlob na es nws nrauj lawm na zoo siab tas tas ho, hais tias nws nrauj kiag mas cuag li lub ntuj kaj lawm ntau no, tshav ntuj nrig no. Thaum yuav niag Siv Ntuj Neeb es niag Kaub Dag no ces lub neej mas tsaus ntuj nti, los tsev twb tsis xav los no na. Vim hais tias niag Siv Ntuj Neeb Xaiv Kaub no mas ib tug neeg lwj neeg liam na, niaj hnub deev luag tej poj niam qab zej tij qaum zos na, deev nws tej nyab. Cov Hmoob Vaj mas twb tsis tha yuav mus hais plaub, tsis tha yuav mus ua plaub rau lwm xeem na. Niaj hnub hais Xaiv Kaub cov niag plaub ntug plaub pim plaub qau, thawm niaj thawm xyoo xwb na, kwv tij neej tsa. Hais ntxiv tau. Qhov thib ob ntawd yog ua, yog tim nws cov neej tsa ua tus kws ntxhais kws tub thiaj muaj coob tus pib dab cov dej num tshwm sim. Mas qhov no mas nej yog cov neeg ua, nej tsis paub pib lub neej, nej muab txoj kev sib daj sib deev los ua si, mas luag yog tus tswv lawm luag thiaj tau los cem nej cov pim cov qau na. Rau qhov tias nej lub neej no nej ua tsis yog ua lub neej nyob rau ntawm lub ntuj txoj cai uas ntuj tau teem tseg rau noob neej noob sim los ua neej nyob hauv ntiaj teb no. Mas nej paub meej meej hais tias nej txhaum rau qhov twg lawm. Txog txij luag yog tus tswv luag los hais lus txiav txim rau nej na, cem pim cem qau na, nej lub pim thiab tus qau no na, coj los mus ua si, kho tsis tau lub neej. Poj nrauj yawg nrauj nyob thoob qab ntuj, hu ua Hmoob tsis hais Nplog teb, Meskas teb. Lub sij hawm no, qhov no yog qhov uas coob tshaj plaws, yog li no luag yog tus tswv luag thiaj tau los cem nej na. Nej kav tsij tawm tsam kom txaus li nej siab, txog thaum nej tawm tsam tag ces nej ces tag li ntawd lawm xwb. Yeej muaj tus tswv los txiav txim rau nej kom nej tsis muaj neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus ntxiv lawm. Huab tais Cob Fab Ruam, kuv qhia koj, yog hais tias kuv muaj ib tug muam los ib tug ntxhais yuav tau ib niag txiv zoo ib yam li koj na, thiab zoo ib yam li koj tus tswv na, ces kuv yeej yuav txwv kom khiav li ntawd ho. Tsis khiav los kuv yeej ua kom khiav li ntawd ho. Vim cas? Vim tias nej ob niag neeg ntawm neb neeg lwj neeg liam ne, tsis tab cuab, tsis xav ua neeg, xav npab xav vwm xwb, qw los vab vab rau ub rau no xwb, tsis muaj hauv paus hauv ntsis na. Es yuav ua cas? Txawm hais tias neej tsa yog cov kws tub kws ntxhais no, kws tiag, vim hais tias peb xav kom peb tus tub tus ntxhais tau lub neej zoo ua ne. Nej ob tug nyuag neeg ntawm neb neeg vwm neeg npab neeg liam ne, koj los tsis yog ib tug neeg tsim txiaj ne, ua dau ua dib. Niag Siv Ntuj Neeb los ib niag neeg ua dau ua dig, niag neeg npab niag neeg vwm, tsoob nyab, tsoob tej kwv tej tij poj niam rau ub rau no, yeej tsis paub siab paub qis li. Cov kwv tij mas ntxub tsis ntxub na, niaj hnub no na, cov kwv tij Hmoob Vaj nyob hauv Fresno na, Xaiv Kaub tsev neeg kiag tiag, tus pog tus yawg yug los tiag, lawv dhuav Xaiv Kaub xu nkaus lawm, lawv tuaj mloog Nam Ntxhw hais lus saum no mas lawv zoo siab xu nkaus ho, lawv hais tias txawj sawm tuag tsis tuag niag Xaiv Kaub ntawd na, niag Kaub Dag ntawd na. Peb yog nws kwv nws tij mas nws saib tsis taus peb li mas muab peb tsuj cuag tsuj dev. Hnub no lauj, cia tus qhua muab tsuj kom tuag mus haj yam zoo. No lauj, Xaiv Kaub lauj, kuv qhia koj ntawd na, kuv ntsib koj cov kwv tij na, koj cov no kwv tij txheeb txheeb koj na, koj cov txiv ntxawm cov tub kiag, kuv qhia no rau koj na. Kuv tsis hais npe tab sis kuv hais no rau koj xwb mas ob tug peb tug hais rau kuv lawm hais tias lawv zoo siab kawg nkaus hais tias hnub no niag Kaub Dag raug Nas Ntxhw muab tsuj, mas tsuj kom tuag mus, tuag haj yam zoo. Vim hais tias koj yog ib tug neeg xob txhiaj los nyob rau lawv tsev neeg, los ua rau lawv puas koob puas npe. Lawv tej tub tej ntxhais yuav txiv mas Hmoob tseem nug txog niag Xaiv Kaub thiab mas ua rau lawv txaj muag tag no ne. Qhia rau koj li ntawd na Xaiv Kaub na, huab tais Cob Fab na, kuv hais rau koj, Nej pab nyuag ntawm nej ces yog cov raug dab khuam pim khuam qus ntag hos. Tib pab uas tsis paub siab paub qis li mas tsuas paub piav pim thiab qau nkaus nkaus xwb. Tus twg los yog ib tug neeg phem lim hiam, koj los yog ib tug neeg lim hiam na. Xaiv Kaub los ib tug neeg lim hiam na, deev luag poj luag sev na, deev nyab na. Xaiv Kaub, kuv hais rau koj, yog koj hais tias kuv dag, koj yeej tsis tau deev koj tus nyab tiag tiag. Koj muab pov thawj tim khawv tuaj, Xaiv Kaub. Yog koj muab tsis tau, koj kuj hais tias kuv muab tsis tau na, nas ntxhw koj iab liam kuv npaum koj muab pov thawj tim khawv. Koj hais kiag li no ces kuv muab tiag. Kuv paub koj deev tus nyab lub npe hu cas tiag, kuv paub nws tus txiv lub npe hu cas tiag, kuv paub tus tas npluaj tuaj ntes koj ntawd hu cas tiag, kuv paub lub xam lub khuam tsev nyob qhov twg tib si, kuv paub lub tsev laj cuj los yog lub tsev jail los yog lub qhov taub ntawd na Xaiv Kaub, kuv paub tib si os, qhia rau koj na. Yog koj hais tias kuv dag xwb kom kuv muab pov thawj tim khawv ces kuv muab ntag ho npawg. Qhov thib peb no, yog tsis muaj tus Tswv los daws teeb meem thiaj ua rau koj thiab coob tus nyiam heev tiag tiag li. Vim rau qhov tias nej ua neej no nej yeej tsis paub tus Tswv, nej tsis muaj tus Tswv li, nej ua ywj nej siab nej ntsws, nej xav ua neej ces nej ua, nej tsis xav ua neej ces nej muab nej lub neej coj mus ua si, coj mus ua dog ua dig nyob rau nej lub neej, nyob rau Hmoob lub neej. Coob leej ntau tus tsis paub pib tog twg tuaj, cov no yog cov neeg uas phem, uas cov neeg uas tsis zoo, caj ces caj hlab ces ncau, muaj tus nywj, muaj tus vij tus swv. Yog li no nej feem coob thiaj li kho tsis tau lub neej. Yog li no tam sim no luag yog tus Tswv lawm, luag los mus kho lub neej rau nej Hmoob, tab sis nej yeej ntshaw kev plees kev yi, nej yeej ntshaw kev uas phem kev qias, uas neeg zoo li no mas nej tsis yog neeg zoo lawm, nej tsis tsim nyog nyob rau hauv lub ntiaj teb no ua neej ua noob mus ntxiv lawm. Hais li no rau nej os. Huab tais Coj Faj, sob lus koj los raug kiag koj tus Tswv lub hauv pliaj tiag tiag. Vim hais tias koj tus Tswv no na, twb yog tus xub pib ne, nws twb yog tus deev nyab, nws twb yog tus deev nws cov kwv tij cov poj niam ne. Ua Zam Yeeb thiab Tooj Ntxawg na, yog nws ob tug txiv ntxawm na, nkawd mas quaj qaws na, kuv hais rau koj na, huab tais Coj Faj. Tsis tas li ntawd, Tooj Ntxawg thiab Zam Yeeb nkawd thiaj hais rau nws tus poj niam na, niam hlob hais tias, me nyab, koj cov kwv tij ces cuaj ib ib na. Ho nws cov neej tsa los thiaj hais tias, koj cov neej tsa Hmoob Lauj ces yog cuaj ib ib nawb no ne. Ces thiaj li tau hu cuaj ib ib tuaj muab niag tswv ntev cab coj mus kaw rau nram ntsia. Yog vim li cas? Liam dhau hwv lawm, lwj dhau hwv lawm. Deev Hmoob Vaj cov poj niam twb tsis hais tias deev cov qhua nraud cov poj niam thiab hos, tab meeg deev nws cov kwv tij cov poj niam lawm. Leej twg hais hawv kiag yuav mus muab lawv tua. Yog luag tsis hais ces zoo lawm, yog leej twg hais ces nws muab leej twg tua lawm. Zoo nkaus li niaj hnub no ntag ho, nej cov uas nyob rau hauv nws qab ntaj neeb na, yog nej nug nws txog hais tias yog tsis mus saum ntuj los pas tsis mus tuam ceeb ntuj ces kom thim cov nyiaj no ces nws hawv kiag yuav tua nej ne. Cov kwv tij neej tsa, nej ib co Hmoob Nyab Laj thiab cov Hmoob Nplog na, uas nej hais rau nej tus tswv hais tias nej tsis ua lawm no ces nws hawv kiag lawm. Nws yuav hais rau nom tswv Nplog hais tias nej ua yeeb ua tshuaj, dhau kom lawv tuaj muab nej ntes no ne. Nej tus tswv no ces phem lim hiam kawg nkaus ho. Nej cov los tom qab nej tsis paub na, ho cov los ua ntej na, Xaiv Kaub os, kuv qhia rau koj na, koj muaj ib co thwj tim lawm hu tuaj rau kuv mas lawv ua kuv tsaug kawg nkaus na. Lawv hais li cas? Lawv hais tias, zoo siab kawg na Nas Ntxhw na, koj tuaj qhia qhov tseeb rau peb paub lawm. Tam sim no peb paub hais tias niag Xaiv Kaub niag Siv Yis Ntuj Neeb no niag dag xwb, niag tooj niag hlau xwb no na. Yog neeg tooj neeg hlau xwb, ntxias noj ntxias haus xwb. Zoo siab koj tuaj qhia qhov tseeb tseeb rau peb, peb paub lawm, peb mam tsis yuam kev na no ne. Xaiv Kaub lawm, koj cov thwj tim lawv ntse zuj zus lawm na, kuv qhia rau koj na. Koj txhob xav tias lawv ruam ruam, koj tab meeg ntxias lawv noj ntxias lawv haus no na. Koj yeej muab tsis tau ib qho nyiaj rau lawv, koj niaj hnub dag hnub dhau hnub xwb no ne, lawv hais rau kuv na. Koj dag lawv hais tias kom lawv xa nyiaj npaum no rau koj es koj muab npaum ub npaum no rau lawv no lawm. Tiam sis koj yeej muab tsis tau ib qho rau lawv, thaum twg lawv hais nug ces koj ua heev hlo rau lawv xwb ntag. Tam sim no lawv paub hais tias koj yog ib niag neeg dag, koj yog ib niag neeg tooj neeg hlau xwb, neeg tub sab tub nyiag xwb no lawm, Xaiv Kaub lawm. Lawv zoo siab kawg ho. Koj cov thwj tim na, muaj li plaub tsib tug tuaj rau kuv ho. Kaub Dag, kuv hais koj thiab niag huab tais Cob Fab Ruam, nej pab ntawm nej mas yog pab uas tsis tsim nyog nyob rau ntiaj teb no lawm na, vim tias nej nyob los hnyav av na. Nej tej kwv tej tij los tsis xav yuav nej lawm. Nej pab ntawm nej ces lawv hais tias nas ntxhw muab tsuj tuag los lawv tsis quav ntsej no na. Hais no rau koj Xaiv Kaub os, koj cov kwv tij hais meej meej rau kuv hais tias kuv muab koj tsuj, muab koj cem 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 puas hlwb tuag los lawv haj yam zoo siab. Huab tais Cob Fab koj tib yam nkaus, koj cov kwv tij Hmoob Hawj na, cov Hmoob Muas Pheeb na, lawv hais li ntawd rau kuv, hais tias niag yawm Tooj Txab hov ces muab tsuj kom tuag mus, yawm hov nyob los hnyav av xwb no ne. Ua tsaug cov phooj ywg, hnub no kuv nrog huab tais Cob Fab tham los xaus li no, peb mam sib ntsib dua lwm daim.